وآياتها, aayeeje maggol on, 11, ko 11 aaye. Nde ɗum suura. Yewtere yeeso ardotoo kan woɗɗude. Ko Suuratul Israa من السور المكية, ko e suuratuuji makkayankooji. التي تهتم, ɗi himmira, bismillah, ko siyaaji ɗi julɓe Islam. Waɗi wooda. Ɓe anndi ko laaɓi ko ɗo alaa kibaar ka ɓernde makko, ko tawi goɗɗo alaa tawhiidi ko ayi. شأنها, fiyaaɓe ɗon, korte won ɗon, ka شأنها, fiyaaɓe سائر السور, na ngal ɓe makkanooji. من العناية, immorde ka toppitagol, بأصول الدين, daɗɗe diina kan. الوحدانية, wootaagu Allah ngun. والرسالة, tabintina nelal Nelaaɗo, ko Nelaaɗo. والبعث, ɗo, ɓe makka ɓe ɗo. Amma si neɗɗo no fenndi gootaagu Allah, ko ma o fenndi nelal Nelaaɗo Muhammadu ngal, ma o hoolaaki ummugal no woodi. Haray on ɗum ko ɓay janngo haa. Sa fenni hay ko gooto e ɗiɗi, haray diina ɗum. Na noon fii sa hawtidiri noon, a fenni ɗiɗi kadi. Ko ɗum waɗi, Islam ko araano, sarɗingol taw wi'a fii juulde, maa fii korka, maa fii zakka, maa fii hajji. Yo yimɓe tabintu ko gomɗinal ngal. ولكن, kono, العنصر البارز, noone ɓurɗo feeñude o jaabi suura yewtere, e wi'a ɗum teddugol, ko waɗum tawi Nelaaɗo, anndingol ko kanko woni Muhammad. وما هي إلا ɗum ko Allah hokki ɗum ko Nelaaɗo. Hawniiɗi yimɓe o wani ɗum ko Allah hokki ɗum. والحجج, seedeeji, القاطعة, tabiɗi, الدالة, holluɗi, على صدق, goonga makko. تعرضت, weeɓitani, السورة, suuratu on, الكريمة, teddungol ngol, لمعجزة, wonande mu'jiza royragol Nelaaɗo ngol, ko mu'jiza ko moɗonaa. التي, on Isra, كانت, laatiiɗo, مظهرا, ko feeñirde, من مظاهر, immorde e feeñirde, التكريم, teddungal Allah yankowal ngal. خاتم الأنبياء, o waɗani ko immorde e ɓarɗo. وأيضا ظاهرة في الآية على صفات الله جل وعلا. وتحدثت, yewti kadi, بني إسرائيل, بني إسرائيل. وما كتب الله, ko Allah winndi, hoddiri, عليهم, e maɓɓe. Hatta sababu إلى بني إسرائيل, faade Bani Israil. E wi ɓe في الكتاب, ka deftere, لتفسدن, on waɗay bonnereeji, في الأرض, ka leydi, مرتين, laabi ɗiɗi. Na wonde في الكتاب on, ka deftere makko, Lawhil Mahfuz, na e wonde, hara ko ɗum. وتحدثت, hingol yewti, عن بعض الآيات الكونية, wi'a yoga e aayeeje tagoore yankooje ɗen. Waɗi tagoore nde wi'a kawn ko ɓayde fof ko yaltuno e kalimatu kun, wi'a kawniya. التي, Yani, ɗen aayeeje tadullu ɗe no tindina alal azamati e mawnugol Allah wal wahdaniya e ngootaagu makko. Wa anin nizami daqiq, ɗe yewta kadi fii njuɓɓudi sewndi, alladi ndin njuɓɓudi yuhkimu layla, woni ñennundi oo ɗoo jemma, tabintindi oo ɗoo jemma no hari ñalawma. Wa yasiru, tawa ɗum no yaha, jemma ñalawma no yaha, wafqa namusin sabitin la yatabaddal. Maanaa no, yasiru no yaha wafqa e fottugol e hawrondirgol namusin, yani aslu namus ko tagoore suuɗiinde, hono malaika no e namus. Waraqatu bun Nawfal wiino Nelaaɗo ko Khadija, nen Khadija ne mo to wiino, "Tilka namus, zalika namus alladhi kana yati Musa." E ko malaika kono ko kala ko suuɗi. Kono yo yasiru no yahara wafqa no hawrondiri namusin sabitin. Ko ɗum woni e yiilande tabitunde, la yatabaddal, nde wattata. Ko ɗum waɗi si Allah wi'i, "Wa ja'alna al-layla wan